Hahú husi loron 18 to'o loron 31 fulan Agostu tinan ne'e, Polísia Nasionál Timor-Leste konsege rejistu vijilánsia ema estranjeiru mai Timor-Leste, hamutuk 37.154. Portavós PNTL, Superintendente Polísia João Belo dos Reis afirma, dadus husi Servisu Migrasaun ne'ebé kontrola no rejista movimentu ema estranjeiru tama no sai territóriu Timor-Leste hamutuk ema 37.154, kompostu husi ema tama hamutuk 17.822, no ema sai iha 19.332. Ne'ebé mak tama no sai, no reseita sira ne'ebé rekolla husi parte imigrasaun. Dadus husi Servisu Imigrasaun ne'ebé kontrola no rejista movimentu ema estranjeiru tama no sai ita-nia territóriu Timor-Leste hamutuk feto 7.063, mane 10.054, hamutuk 17.822. Ema sai feto 7.668, mane 11.546, hamutuk 19.332 pessoas. Reseitas ne'ebé rekolla husi Servisu Imigrasaun durante períodu mensionadu hamutuk 95.390 dólar amerikanu. Enkuantu totál reseitas ne'ebé rekolla durante semana rua ne'e husi Servisu Migrasaun, tanba husi taxa no selu multa ne'ebé aplika ba vizitante sira ho montante dólar amerikanu 95.390. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.